Ubwansu bw'umuguzi. Mwancho muriria Ondizi TV n'entunda yende entunda ya gatatu ime yomoroberi obwensa kiabu na boltambe lituko lietichirimo bose Jumatatu nigo tokumulekera amangana arengete siasa na boigo nigo mogeni itwabera wikirana ime ye studio omweshimiwa Charles Nyagoto oyo kabeire omo MCA we ward area ya Bogeka sekolende tokotebanga siasa koro mwana siasa nigo kogendera koba omwana siasa wiko twarumanye nabo igo wiko tware enkoro y'abantu nabo igo kibwacho liko tinira abantu nigo kugenda koba omwana siasa nga asumono Kenya model once a politician always a politician akayo to kumuleta ime studio ya Ndizi TV emambia yabono to kumulekera ebirenga au anemono amangana arengete siasa nabo igo orobebero lirwa keroka ayuna to kumulekera ime yemambe yabono askolene kumanyigwanga niko mogeno icho Vincent ke konebo igo ni garenchera askolende twaba tuguchaka no mweshimiwa Charles Nyagoto kone karabwa tuikiranchera nabo turatokogendera nere ase emambia yabo naso umuntu muri Ndizi TV abakwenda usangana itaso mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital ase ensemeria ya YouTube Ndizi TV News nabwetera ase omtandao ito www.ndizitv.net nabwetera ase namba ito 0792192834 ase emambia yabono wakire bya umweshimiwa karibu sana imeyo moroberi wensa ke emambia yabono. Yes tianko libagari abene orabe gotumanyia amalie tago asobo imena bwo kwana numurigelo ndizibelo takomaiti otumanyia ayeningo mbia mano umararia job mbia mano SNDC TV kumo konyorenta aga igaseito to kwerendia ba director bonsi mbia mano aso wanse gentoneke bagusina bangai egetinkinye kengaini togate igo to kwerendia mbia mano for the good work nje no mweshimiwa Charles Muchoge Nyagoto mweshimiwa oyo na kolire gasi ya serikali for about 18 years ngajanga umukansara ewodia yema ya Ruto the president of the Republic of Kenya in Eldoret and good luck ngajanga abantaba yababugeka baganjora ko bo MC obo nkobene limbia mono sana bageka bonsi sibaika nkobene limbia mono sana sogonchora nkaba kolere gasi ndenye nite na bakolere gasi liye bwenete chintunda ibere igaba gekambia mono. All right yes mbia mono mweshimiwa soikira na ime studio Ndizi TV ase emambia yabono nabo igo nigo turato kumulekera amange askulini tetencha kire ase ensemo ya kwabero tenga nigo kwabeto ko bomurai we county ase e ward area ya Bogeka ase chintunda ibere ase igo nobwato manyinga na kia serikali yali yalengo ya serikali ya county yomweshimiwa ongwa yakorete meremo nabo igo nogenda tekoranga kia serikali ya county ya kisia sama tukabono iga egenda tekora emeremo yaye inse yomweshimiwa Paul Simba Arati na kiurabe kwa kwanera igoro yobokoleri bwe serikali yali enkoro yomweshimiwa Paul Ongwae yani mweshimiwa Ongwae nabo igo serikali yabono iga inse yomweshimiwa Simba Arati bia mano muraria serikali tu abwaterie enkoro into tu aringa abansirishi ba devolution ngwa ina rolengo mwansirishi ya devolution na into aba MC abatangani kabisa Kenya na abara butoko bayene libiongozi bali baanze te devolution keragesa devolution yacha igachenjia bintu amaeneo onsi chinsemo chionsi chigachenjia njende gitekoira lina ekaro twarengo igasinja kolekanete nyingi gochenjia bintu ebinge sana bya kolekanete ikorekana lende na ngai chiobisi chigoika
Tongorengeri tutakorete no kubeka units chiri chinke igera ntu anyorete ward administrators, sub county administrators, lakini balia village abagorgo na village elders ose una ba assistant chief tugiti konyora abantu bali bakomana chite those units chinke ekitu tokagerete no mo omoske Paul Simbarati arabeke in place nyore konyarekana. Those are some of the things to akorete chire unique chi to akorete binte bingi tukagacha paka binte bingi tukagacha state house kagachuga etarengo tukagacha stadium ngingia yaringe goitera match timeitege tukia bete gasarika kagabono sabana na iwake rumupire usekwebundija but ayine kolengana na bali barobo I don't know igo nchinyege netene bintu bia kolekanete ngaki yaito igoro byaringe gwetani bire bono maite go baansa biongozi bione baansa ine ne okonya kwarana ukwarana ukonkoiranite ibintu maega nonye ibindi bikolekanite nkoiranite ibintu maega kyara mheshimiwa Paul Gaswa baansa factory ye avocado I think na matoka rugurari which is very good china chi korengeri babe kire ni place bina bitwaro lire yes kwa hiyo tabanga ekeroba chaka nigo baba chaka na maberera amange akisiasa engana yabere koreta yabe kubika no any county ya Kisii asita manyirenga abagusina barobu mbare encherenga buneye umushimiwa na nsemo yao nimayetenga okungusana koro kunkoro as no na sinkelia nkonyororenga ugwetana nkoro nchera kiye mware ngo gokora winubuna barayi bali mware ngo ndende kwene kinga nonyanga mwari kungusana na mangana atari gwikira sagwe aikiri bono igakoranga aba siasa bagusana ine ko nchira yetariengia engakiri twarengoro abantu twarenge gasi abantu bari machuo yani abantu babeire bare chiti abantu bakabwata abana abandi babwata abachukuru bakarenka bone kero yari nko ba gento getakeiga ende manyana riri into twarenge wazi bone kero umuntu kuboligo ngaki wanza sina ekigoro isamagenderero unyechenchi kurusi ya kabeire paka isego ikera ibona ntu abwate libaga lia libinte bibinde lyokonya kumana ntu abwate kero umuntu garenko andanyore nsobo urigere lisobo nabwate para nabwate kento gete igobona ntu abwate mabagaji okumana studio ntu abwate bintu nebyo kero umuntu okomenya kugochesino kwenda kurigereria mapare chipare kyare chiaribete kwaminyoko gwachi gochirosi chibebuya gwachi kurigina ngakyo koigora no ane enasari kirigitarengo bana baringa osomera inse yomote kwaminyoko gwachi korana no anga che class abana bali basomera imi you see we were intending to make sure bintu biri biatakire koba mbiro inga kitogo kora tonyore ngakitogo kora no ane karo tu ari nkuboria maswali gabana ya tusigete mono sana ya tusigeta satambe abago ikanjera tuboriri ngana irane nyorore nkwane Nairobi airane na mangana nara igo koranga mwabete mokwene kinga egento kyaba amaskani narego maskani gabana tusike na into tokore gasi yeito igo All right umweshimiwa nyagoto abere batomanyinga egendo kyabete kubakonya ase oborai boli bwabo entundeli inse yomurai umweshimiwa ongwae na sengenjo babwata maskani nabo igo nigo babete bakotwara egento kikoba sugumanga nigotokone tokora magendro nabo ikone kinga twabe tukugora chinseme chikirambaro babete bakubeka oboroso ase ensemo elia ye county ya Kisii
kiagera na wabete bagochakia amang'ana aria kokunga devolution asiku monchu muri Ondizi TV na bere nkoranga nigo mugeni ito okabere aberekerana ime ye studio sebono torachiko genda ase omutimoko omokekegima elinde gago tigosoa ime ye moroberio obwensakia studio emambi ya bonoiga tobe tubono togosoa tumanyenga umweshimiwa bonoiga ngaye county ya Kisii ere nerochi ase araronge naliribori bona abaraya bonse barachikoiraneria ase mambi ya bono ase tobasa gusuka ase ngenjo egekaterige tambe ngo chikosoa tore no mugeni okabere abe tobe togosanganere igoro ya mang'ana anene mono ayo agendrete ime ye county ya Kisii na boigo eng'ana erengete orobebe rulia rwa keroka. Ondizi TV obwansu bw'omuguzi. Esukuru yokurwa morokeria yobubwenia ya Ram Training College egutoka imeyomo chukisi nige ukumanyabuna nigo bakurwa morokeria yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babuata mabaga asechikosi chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theater Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council gusenek asebali bakurwa tambe mbabuate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabuatoro sagyaronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chukisi apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano na isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Spexels Opticians abo barase kliniki kyagudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au borengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chobomanyi bwaigoro bono nkwanjira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance Area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene duke na neyo bonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyomo cho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otageto obokoreri imeyomo cho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote.
Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero n'ekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo buya nigo bancheire nekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo samugenda ngukuna munarega kama Elaptech por Dynapath Laboratories itari itumu ya toro kurida marwaire na malaria kuri tore sukari tupima blood pressure kupima tore kidneys kupima tore liver function test zones laboratory nkuru barabokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology nabo igokorenka amarwaire buna HIV, brucellosis gose oburwaire bwa mabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bare omubere bwensi asa marwaire buna prostate cancer asa mange batalire imeyo muchobosongo asa magacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa tutembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanchu murilia Ondizi TV ngokuwale nebene ase entunda yende ime yomoroberio bwensakia ase mambi ya bono negabagani baito bono babere bawekerana bonsi niko twakanyete umweshimiwa Vincent Gekone oyote nendete amangana arengete okomurekera obokoreri bwe serikali county Nyamira a committee rikunga Senate Oversight Committee asaraje gototebya ase oboime emirimo akoba gago korasigo nabokendo usangana mtandao ito o Facebook Ndizi TV News Digital Ascense Media ya YouTube Ndizi TV News na bwetera mtandao ito www.ndizitv.net roigo namba ito ya SMS 0792192834 as emambia bono obego sangana into bene as amangana turachu kwana as emambia ya bono mheshimiwa wakirebuya karibu sana ime Ndizi TV mambi ya bono yes ase faida yumuliri Ndizi TV noranyorenga as ense monere ntatora marieta obuya bono nabo gotumanyia ainingo nabo igo kiotenenerete asense meria ya siasa nabo igo okumurekera abokorebwe county biamono job moraria mheshimiwa yakoto musani kabisa mbiyamona sana abagusiba mitomwensi muri gereze pindi ya Korundis TV njengo Vincent Gekone Senator nkoro Senator asenga njana aburi yo Senator bana ndikoira wana yende yenere taito yane Senator enamba ya kabere inje naje tenga chorwa ase Senate wotenera nyari bari masaba liye lichikoria etanga kere constituency etuare representative eliye korigereria ebintu ngakie county yakora egere gosobo kurumi na misappropriations nchike yake yakora gotumeki warekanitenga county nyinge boliko ne senator akonyoranga terigoikera ribono into toka babia on behalf of senator twa rankikia ngikia dera ari twamanya report go chaigoro twaereria senator nero ira senate enamba ya ende omusikenaro ngamaiga nkwani abantu bonse pibandisi TV na abantu bonse barigerete ndisi TV amashabik omweshimiwa korugujim manyi sobere bo machoge orenchera kurumumbu wa America na ndo tebanga nabwo atamanga mane nago gotebya abantu bakisi county nganero igure byagaso byo kuburi bogabana so iwe tokomuganiria maya sabaringia all right yes karibu sana imeyo muruberi bwensakia emambia bono umweshimiwa tango turarango mbarabya bababere boigo bako
mambia bono na bwe gotorenga mbirengere bya bombire bibi. Good morning Kirandi Dennis Code Omo aka Omo Soribwege Susu watching live from Nakuru City. Na boy gondo chinga korwa nyangusu omoigwa bwa bakinami boy gatebanga obera swa ime yomoroberio bwensakia ase emambia yabono boy gataturaranga sensemeria ya Facebook ase naika kobata yabinga na moto bwa tutera somtando ito Facebook Ondeze TV News Digital ase emambia yabono ase usanga na intwe kerengere kiao igoro ya yutoga ndate gosanga ase emambia yabono ayu arengete siasa astore nabageni babere ime ye studio abange ndochinga babere oswa ime yomoroberio ubwensa kiasa bande gutuma ebirengere byabo naboyigo amakwani abo wetera ase ensemo area ya Facebook ensemo area ya WhatsApp naboyigo wetera ase emitandao ya ito au ase emambia yabono to basa gukira umonchi muri Ondeze TV sangana intwe tumama boli yao nabo igosangana intwe kerengere kiao igoro yayo togenda tegusanga ase emambia yabona sendo chinga simiane niko yaberege go tarara akeigo kunene ningana nabe tokonda kumulekera ase oboime kitogenda tegusanga nabageni betu wondo tetwa chakira sensemo yomweshimiwa nyako tutangira ne asensemo yawo asengenjo otobeke buya ngikonyora tobe tugwikirana kwabire ukwanera eme egachibintu mwabere mugwikirania asentunda elimu arenge yoburai inse yo kabere omugabana omukorogwe county area Kisii James Ongwae omweshimiwa akaruguliryo bokarerwe county ya Kisii ase bonoiga ngaito beto wikirana ntorochi ase are aronge mbiye manu muraricho ega swane gendre tenen kongwake akaro konyerige libujaiga abo etali kororekana naonye bintu bigotebekana na byakorekanire na mono worokia kurwaria una nyagitari mario go distributed what mario wana ba distributed lakini ugo chikoligeria mario garia enaniru kwanyora yanditayo timenye tigosesene terenga kiaranya tebe ikegere ikina kitware ngikoligereri tuaje kulieri na mario gabere distributed ntokonyora na endirende okuburukani gukwanya gitari etogoteba njengoteba na chibese na chiria mwishimiwa gabana goteba seviri kurunya gitari Kisii chinyingi I think ya seviri chialingo tsango seirenga about 80 oikirgo sentu 1 something million if that is true million chiri chibwene tego korabuja sana chikipunya gitari elia bengi ya mono wetani what it is now chigende pakanya chi health center inse chikolega singiya linde gasi elia rorekane ine gasi singiya no ya korekane very good work kere gasi igo ikerorekane ono tigatorole chibese chiri chigokore gasi pero maete kwanyorire ngenjeria chibese chiri tigachikore gasi egento kento tokora development yendenkeri na ntu akorete gasi lakini ntonyoreti abantu bagotige gasi bwango na bona ya ba PS mbali batigete gasi korengeri yo monaro kuruku ndemo isikali the county secretary isikali nonde you see ekara abantu na bagotige gasi yao is a question mark was item very competent lakini akaro umuntu ogachora umuntu bro ogachora umuntu no nare competent ndo nyakumumurika lindorore ngakigasi yayere that is within a year umwaka iga aba bagendire guchinga iho nemanyika inanga kigasi yakorekana nakikeli tuateba na siasa ba steliberera lia siasa bona barakora gasi bado mutulisa bale bado negendere tene ndiko korra bintu bindi tokorra pitalibia ekero tokorra abantu nabalio bande ba MC about 15 mbali ni any committees na buba bekire kando barusi uji committee I don't think nabarabu go sempa manyete bintu bini it is their requirement
is mandate mo MCA gutwara at least 2 committees ago akoba imi gini valie baro igo batabwati chi committee which is dangerous na ende tokuba boli na ba MCA manyiga si ino muira na mokol. You are supposed to be in committees and then you lego koreka na igo then it's a failure of the speaker that has maybe to be properly abi manyanga kia bantu bako. All right. Yeah. Yes, tugocha asense moyaye omweshimiwa Gekone ensemo yao encheroro che obokorerwe county ya Kisii ngakyura abe gukubukwanere kyagero watabire nga nora sense media ya oversight okumurekera obokorerwe county ya Kisii tukwanira mangane chibasari chipara chinyagitari onsi ngakyura abe gukwanira igoro obokorerwe county ya Kisii wekera bono yo moraria mwana naro gusike school patio sieka na max school na bego etia bana kwanyoranga minimum requirements for admission in any university within the Republic of Kenya is C+. Na bo mwana gusika kabwate C+. But already na chite na university buna ndande. Patie county ito gaiga ya siekire kire ntunde gusika. Tari gusika kebwate minimum requirement for an entry to prosperity. Eye gusika real yani siegete lekara absorption rate ere 3.79 absorption yani ngai goto igotumia pesa nko igundo mugaba no gotebanga ngo save ri chibesa ta ku understanding chibesa kino save yendo ke yari go save pesa chigo soa CRM account ekara chia so irororo chia kiro in fact a period mwa mota yuchi tumia na ende chiko ba refunded back cheira na treasury meaning ngai inu mota ketibesa mwenya arete egendo kegendo ta Kisii county ngoteba nga Kisii county ngango chiere roche already chiete roche ere roche ime sababu tuarore jibrama chinyenge chi constant bono they don't do ko watch Nigerian movies we are watching these movies iba to watch Nigerian movies sababu inje buno mweshimiwa nyagota tebire in fact gendonge ya kwaru like now mugavana na tenete mugasoigo baka even before the president agateba inga wagachire chi class 128 ECD classes inje buna omondo ndene tenyari bani masaba ogokora oversight tigande bobo kene onye mare mani school yane mare mani my primary school a building yere go change ne geita nere ya ECD omondo nyagagete no musike manyokure na ende tindara kende hiyo even I told my officers bari bako mbwate siegasi nkabatekero montante edi angene school mbwata abantu bane ward kere ward echa manero na aba batatu bakaba secretary treasurer na yo makaba vice chair bona ngaba ko make 4 so I told them na inde emba chorete koru are na inde nga balance buya so kero montange jo skuru chiae chiria chirange na asari endante nga ECD classes nero chipara ya nero na inde kero montante chinya gitari renga chirange na asari egere to chito manya guchaka ko kare gasinga amariyo naro ama ene primary ko tari chinya gitari mushimu nya goto na tebanga osiga bananga teberenga o improve free revenue collection kurunya gitari ko 47 million to 197 million and it's only 3 million to make 200 million but you know you must see the value of that money there is nothing chinya gitari genda gana KTRH genda ga mosocho nya gitari nero in fact there is nothing eyo kuminga inki genda kiamo kama genda masimba genda ibacho ichine chinya gitari kire buone na genda ikarango there is nothing kende nkeyo sichipare chibako nya goteba ngabaro 200 kilometers where are those roads where are the roads pare to konyaranga this is the road ina chibanchiro there are few bama komenda kilometer 200 ni kilometer nyingi sana kutengo ruwa baka Narok 200 kilometers inkorwa baka Narok ano rende 200 chikorwa baka Narok ngajira where are the kuzakanga chipare chirete so morali a county yaito nchenda atebenga it is not performing well a county yaito ere rocheime etagete rescuers
yani abantu baiche banyekonye koruroche banyerete koruroche banyebekenge gwa tonye kore first aid yes mwishimiwa maite emeremo yo kumulekera obokoreri bose bwe county eserikali county nigo obole emereme yere asensemo area yaba MCA aba MC na abara batangani kumulekera obokoreri bwe county totaraikira sano nensemo yo mo senator na kyora be mwishimiwa ukwanera igoro yo bokoreri bwa MC bale ase balegeti ase chinga kichabonega bakorere emeremo yabo bunebwenderete aso kumulekera obokoreri bwe county ya Kisii biyamono muraria kwa MCA bale county yetu ya Kisii mbatagete gukora igasi but nabarabwe esauliba chite bakanyora bansire into a wrong note bono ne nabarabwe babwatiraniri yani kero umuntu agakora igasi no bwoba ekiagera umuntu konyora nabuna tebana ekero gwachori into a committee kokuboria maswali kwarusi gwegasi kokurusi kwarusi wobo chairman then kwanda gwakira maswali tayo igabona igasi ne komwere sana ini Kisii county igasi bagokora iri bagotebu tari yabo ai njendo jena tindochi timaiti gose nkemosi orantebi lakini tindochi gose aba MCA bali kire motion no aneyemo atatani yokurusio yonde yokurusio mweshimiwa Monda the deputy governor elinere ndoche motion balente balenta monoya bakanyikaransira bakanyetia lakini tindochi motion egokonya mwana inchi nza ere rato tebi na bana motion ntwa itete chinyinge kolengera Vincent no menyete ndo itete motion ye chinde chia environment chingia chiokorora na chigari chiri chigo spigiri guroche gari kiarusi woro nawo chigari no bono chigo spigiri guroche gari nyaperaga misali poje role roche chigo ite ecosystem down deliver no na abantu bakali ko nywa mache maate chiombechi ejirocho bakon lakini ine emotion tu aitetia kolegasi so there is a lot of things aba ishimio baite to kubarora mabera tari ogwanja kwabo ngobani bago kolegasi ni fear nche na bonda irege ne bago ngoyo kare koko saba MC aba mwishimio aba MC aba bono mayete muike gasi mubwenete ko ochunguse gabana igabana nere ko bachunguse mo kolegasi roche bono goikamo mo bwati une gabana egoteba otherwise nyore mo kubwatire ndi nabo konyara kuroba ko na ndi no menyete abantu bara akiruchi nyimbo wana kero umuntu agofia for his security onyore go gukwana go sembo begwa kwana go sene gabana marago bakwarori rukando oitorore ruchi nyimbo wana igo nabo tana tigechebe njitigankore gasi anemberega mwisho enkoreki na atendia matanga korengereria yimbara buyetsana batendia matanga baire na matuka bae ya umushimwa ge connect na cha sense mo yao umaite to abitokoranga ababunge babere bagwesoki bakomochie serikali ye county ya Kisii no mono mubungo orio South Mogirango wegonto abatokora matuka bwango iga ensemo yo mwishimiwa Manduku ikati ababunge bagwesoki bakomochira kino mubungo rekanine no solo abantu abange bakobulinga ngayo mo senatari ngakyora bokwandira obokorera bo mo senator akorara bokorera bwaye bunebwendete iri nambaka abantu bande bacha kwenekinga nkumulike bakore bwe county ya Kisii biamano yo kumaria number 1 mo MCA ya para primary oversight mo senator para secondary oversight onye primary oversight ekuete na be kore to boko na gocha iguraria ninginyo leto mwishimwa nyako to no ara o na sabu epindi bibere oversight ye na chako choru ese njonje na ara kore can confirm ena ara kore even without pay ndero na bona na chako be kwa karori chikoria eta omo MCA ya bakora oversight okora legislation yani orosia machiko buna yate nga bakarosi ekwende te ite ecosystem goika basi bili chila doje environment ikababu ya amachiko na rai bakorosia legislation bamanya
representation yani ba represent abantu bagenda bakora public participation abantu babatebi neke totagete bamanya ukarete se assembly yani nga ko mheshimiwa nyagote karanste se assembly ya Kisii iga abantu babo kikabwensi no bakortaki na bai karanste are on their behalf yani nga mbago cha bonsi bono nere ukoro ba represent mangana ye senator is doing well tingo taibanga is doing bad is doing well na ndo manyete no nyane oisoko imokie mesiga menene no ine bigote na babiko butoka so bona haro overburdened Kisii gaiga emechandero romno mheshimiwa wenye gutateba abaye musiye bande mbare uranyona mbama no mabod rolls kya unjirichi batamanyeti ebajete moye musiye it is not about going in bed with the governor. The governor is the executive. Executive, it is monitored and supervised by the county assembly members. Aware the MCAs. Emechando yabe menene abangi ebajete bagaswa baganza komenya no mugavana. So incherate yembe bane kemoni bira amenyamo umai we expecting chimbe bachikori chianga ekemoni ngeje chite. It is not possible. Egendo kero roki abeire kebe esaba MCA baito no kweba chiga yabo bagenda kore bintebe ntaho like now a budget njanyorwa yanyorwe senje gaetigu before the floor of the house mo ndakaira buoye akachigonjora na bune itakortiki itatakiri ekerendo kirkia itire se assembly and legislative house tiketa kairi ko baltadinga rusifige ya beka mheshimiwa tutaraenda atambe abaligeri bandizi timba kani kumanyanga muntu kyo beteka kuire budget ye mwaye e budget y'umuntu irete mwaye ekare budget ya ruri assembly nese kama ne koraki achiko akagenda akahalte budget warari monda yura halte budget ko buo mugabana ne babwaterane no minister finance no mwaye musi of yo tenirite because starting among us bari assigned meche ya budget ta korteki kone naende asene elinde kubeka baligeri twandizi TV biya mboye ne kyo bubwatenga e budget nje ile tubu mugabana gachigonjoro mugabana tanya ko soka isikate benga omonto bari ba rosti ba korte budget kuringana ne richi kiri gotenga onde buyensi yo quality budget yago siwe miya kebere gose fine ya 5 million tanya ko soka isika condemn warari ine re koro kingane nere sababu e budget omonto isigote bania magendero omugabana goika igubobe manya korangiria statement yatenga those people must be arrested. It is illegal for one to sabotage a budget. So that is a criminal offense. Tanya wakaraki. Tanya go soka isika kwane. Nroji. Mo speaker nyane. Adi swa chete ngwe to ba MC bande ba ko tele. He was there. Akabori unga nere ye mwa parte ngai. Bakate bugenda muri keri rube. Rioko withdraw this whatever you brought here that it is not genuine, then you go and repeal the Gazette notice. If they didn't do those two things, I need, if there is a communication through writing and they did not do that, I am ready to take them to court for more explanation and even to stop that budget. They meet those two conditions. Released. If not so, they face the music because that is a bad presidency. To koimoke budget kurwa, ogenda kwalta bugo na inde puno mheshimiwa nyagotateba. Oboke bage bwa chage to changa go kwana bobe wakaraki ngwaji go sunyundu bugo anya ta serikali ya chago konga kuminyoki bibago binde kuruga kanga bantu bari ko yana aban musia bayigo korra bago pinga bari go 15 17 bayikire bari na uba maete what they are doing abandi mba maete abandi mba no ko soma ku they don't know abandi mba ne batanya go ten even on a point of motion on any standing order batebe anything yani maite no eneri mama na boko ranga ndita ite ko ngai gondi that's a communication ingonya go tenena you can even count here by MCA that contributors of that assembly whether they are on the other side whether this side but they are contributing mbaro yani mbaro katama yani bako cha banyo rugunga nayo mo MCA
Mbamanye tubabwete nga nugo sasimo nga gavana nero koleta magendro. Development starts from budget process making. Naliyo ko genda otebe ninte nya gitari we kana sana bantu ba public participation batebe priorities nechi koraiga tuweke pare ne bwate mechando simantu liko ni mache buya usine soko nini byaro beriwa hetero byakire nabora nyore bire binge bigo supersede the budget babori naki ekwerende ne yone bono mbiri bi priorities kapisa ngeri kwaro cy'abantu bakorera atayibona beke ebi etuma yo cyakobeka another financial year use supplementary to weto mayo koraki that is on how omwemuzi atakire kokora unabona nje every ward nkorunde budget unebire or county assembly ngechi chairman chirichane mbwate isano mbateli kwende iyo ka members yani the other staffs ya wenu mori gere budget yeyo naende tokanda item by item anya ne pare ya rekorosu ama ne ya rosu tiku ne re borongi ama riyo ga yango rwange nyagitari echicho 40 million kere ward na kijire spend ntuno korusa nania naende onye gento ngeko korubuya anya ne pare te korubuya etoko kana tiri wa kanwa that is our job teri naende nduntori ria bogo changa ngana rati toko tuaga ya ntuno musena toko ereriga toko rabia mbiri boronge naende turi ko control budget that don't pay that is ghost or does not meet the standards according to the bill of quantities. Yes mheshimiwa Mbiamono asenge nchotonda usangana barobu nyoranga mheshimiwa umurigeli Ondizi TV ebne birengereri babagani betale birengereri byandizi TV ni gokero yomo ale ne nobusibole boli bokorwa ekerengereri cyane birengereri byabo igoro anemono igoro amangana turingete igoro ya siasa kigendate ime county ya Kisii nabo igo obokoreri bwe county ya Kisii asikole nabo konda usangana ntwetera so mtandao ito Facebook Ondizi TV News Digital asensemo area ya YouTube Ondizi TV News waketera so mtandao ito www.ndizitv.net sonyora chinsa emerongo ebere 9 amatuko 5 nabere ye wiki asoko bako usangana intwe asenchera ya bene ase emambia yabono asiku mwanju Ondizi TV ndo chenga na abange babere bakosoa ime yomoroberio bwensakia emambia yabono ndo chenga Edwin Korua asechinsemo chiria chakiserian agoteba noare live ime yomoroberio bwensakia emambia yabono iga ase bandate kuroberengara byabo oigo ndo chinga na abange bandate kusangana intwe ase mambi yabono iga ase twende tusanga nabageni baito oyo umweshimiwa Gekone nabo umweshimiwa Nyagoto abwo babere bagosoa ime yomorobere bwensake tobeto kumurekera obokoreri bolia bwe county ya Kisii nabo igo engana elierengete orobeberolia ruakero ko ruaberero koleta liberera linene ase amatuka bwangoiga engane wechani kegima ne engane elito batokoranga nigo ebibanda byabonjolia byababigo sambwa asense meri engana yabayogo kumikigima ndoche boigo Kevin Obiri chairman Kitutu Chache South niko ndani kama kawa Ronald Ondari autebanga from Kisii town niko ndani Elizabeth Gesare konate gere chinsemo chiria chia Nyamira autebanga no arime yomoroberio bwensakia ndoche boigo Kevin Nyamoya autebanga Simba netaya no one can stop him from being governor of Kisii County abuniga tia buribanda tekurobirengere byabo ase emambia yabono bono tonde ase engana ende yabere kogendera ase amatuka bwangoiga ningo toba tokoranga nige bunge county ya Kisii abete kumwaka isiko omukonyu mugavana Dr. Robert Monda ase boigo umuswadu yobete kokwirwa ase bunge area ya Senate umweshimiwa na boiga Senate bagayitabira nanga enchera mu abere mu gweti engana ye na intu twabe tuguyitabira na engana eye ase kolende magaye bunge ya Senate ko mwaka isiko twabeta koranga nigo ekina kyabirige kubekwa abosio bwibigambero abune kigambero kilikia machako sana boigo ekina kyabwango ikina kyabeta kubekwa ase ekigambero kelia kyanyamira ase ekineke gendrete bale nekerenga gyokwamereria igoro iyo muswada ulio beto ko bosibwe bunge ya Senate batete gutenenia ogwakwa isiko ko mokonyi umugama Dr. Robert Monda nabo igo ogochorwa kulia kwaye Elijah Obebo nyoranga Elijah Obebo ne Robert kagochorwa koba omokonyi umugama ne bunge no mugama nabo gwetuwa ne bunge ye county ya
Kisii. Aha, bono umweshimiwa Nyagoto tikana asensemo yao ntwaro chinga nigo umumururi obetaga kubeka ekina keria bosomo Kenya umwaki kuroria obetaga kubeka ekina keria ase ekigambero keri kya Machakos akoroko Jared Mairura ni nero betaga kubeka ekina keri gyo kwamiriria ogwako isiko kumo konyo umugavana Dr. Robert Monda na betaga tebanga bono nchinerure korusia ekina keri tali yaro mutangani bo ekina keni ngeri kyabage korusugwa ase bwango iga ngayoroche bono engane ya Monda erochi igonte tebe go moraria from the word go maga saria korekanite na kwanite lakini bono iga ebinde imbire court ba kwanire ekere ebintu bire court ekere to kubikwanira ise TV per contempt of court so we cannot comment about them baga byarire igo ntugukwanira gento kere court ntuganyite tonyora amachibwe kero kyarire tumanya go comment for me I respect the courts and they know what they are doing na bali bachira omba maite gento babibekerete ngokorete ngubwe bwati tukurumaega kero muntu nabwata akiayo kugenda so we cannot comment more than that for me I cannot comment more than that it's something which is in the court thank you. It's okay. So mheshimiwa nsema yao una kwa bore withdraw ekina that's a public interest public litigation interest case a case ya karwa bekire ye public kering case yo bore you withdraw anybody else can pick it up like now for withdraw there's no impact because already people have been joined so the case will go on secondly about the nomination of Obebo a nomination of Obebo is illegal very illegal in this way. Number one, Obebo no want to colleagues it's a county public service board how does the law state about a political seat you could resign 6 months prior to the elections the deputy governor's position it is an elective position meaning Obebo that does not qualify to fill that position number two your name must come from a party which party does Obebo belong number three being an elective post IPC must play a role yoko correct yoko mobeka number four the County Government Act states that once a vacancy has arisen as rose what is there erieteri kogenda within 14 days the 14 days erieteri kogenda geko bone erieteri agenda so long as they are very tabled aba MC babe mari discussing ba koraki around 28 days umuntu yago come a deputy governor automatically and then there is an advisory of the High Court ya 9 March 2018 ya rego teba inga ekere deputy governor ekere kwende ribagari atokirese nini deputy governor mumaite deputy governor ise komachanie kwe ise komachanie be barimo insane ise komachanie resign ise komachanie be impeached to side grounds ribagari ko tokirese office mo deputy governor ekero ria tokire egava nere gokoraki ekorwirieta ne riete rigakuru goikaria ndeki process kionsi umuntu abe cleared whereby IPCC involved but ekwerende advisory Supreme Court egotebanga within 60 days umuntu atokana koreki ochoriru within 60 days ne yegotenga within 14 days rieta litoke kana ria koreki ya ru and 28 days gekwera omondo so long as india vegetable take for example of ankananu ni ritari ya vegetable but imbachi to discuss anything kari governor ya rusuba tatenga ori na ya vete deputy governor automatic so she was brought in as the governor so in this scenario is kogenda raigo totebe mondo obuiru simbo rusigwe ona bago koraki na bago soa
patirende clearance ya tekortiki nchiyo ibone como disqualify bone ekwerende ye Supreme Court advisory tirikote after 60 days what happens. So we need to go to judicial review for interpretation. So that is the scenario. Na inde another thing ekero kina kiamonda tarige ko kwa challenge dinga ngana ariete kibesa ko stariete ko stakartiki. It is about procedure. That's what they are challenging before the court. Yeah. Yes, the tocha senseme otho mheshimiwa tutaita kukwanda ani tuganite kukwanda mangana a court exengencho no yasigete. Lakini kolende engana bono taita tukwanere in general asokora kwao. Igekekere na kikira iraba menyibe county ya Kisii wocha kwene kinga omokonyo mugaba na oberga gochoro. Na ende mbwangu gatura chikonyora ngo omokonyo mugaba na oberga goikikuobi kobeko bisina gotieni gobosina berege nkiora kwanere ngani. Nkeirege kauna nateba keirege ikiagera bono koti yanse gasiaye usipaka koti kine kere koti kero monta manya goikaranza. That is what I know. Unless mo tagete ko oprudos obe ko monta gendre lakini eta kirena nyori kine kia bekiru koti na ende mwabe reserved na bomo tereni paka mwakolire kina nyore baraba served and then they can continue working on it. That is all. Again to get rice ikakere ngenje kero kia nyore kanire. All right. Yes mbia mono omheshimiwa askolende boigo na mange agendrete ime ye county ya Kisii boigo mangana gotoikira na ringa nigo ensemo y'omugabana bwe county ya Kisii abeire ga kwemurunganiria bosensemo elie komoko boko bakwemurunganiria nga abantu mbale nekerenga igyokulijanga kumuturubani asenseme ya kisiasa na boyo kumuira ni maega sengenje babira koranga nigo abeire gakorkananga obirga gosuka asensemo ya bosio kolengana ni weekend yatete ngotebekaneringa eliogindiro lyabete liko leak korenga audio leak ase egati ase omo nyanyimbo monene ase county ya Kisii akwegwekana gukwana nga wigaturiye ntira tokumubuna amagoro ase bonega ensemelia ekomumu governor esere okoboko na boigo ase ensemelia ikiama keria umurai umurai Simba Arati yare ODM atwaro chenga umuri kyo munene wikiama keria kya ODM sifuna abatakatebanga nigo egati yabanyanyimbo baligeti kobeka kisilabo se ebintu asenkeria ebunenchera ya moyo kumuturubania ase kisiasa ngira bokwanera omheshimiwa nyagoto igurengane twabiri tukuigwa serikali nebwate kinjera kinyingira iratake gukora ibintu byabo lakini nyore kali gukora igane beke kikobeka kisira aliyo simba bamuturubani. I don't think whether that is a solution. Ejine ngencenko kisira kitambu montatu ale kisira abwoye mwamumanyire ekera serikali nebwata abantu ba NSIS balinde te barosimba kurumambe paka marago. So I don't think go se serikali neji mugeji ko ire ibintu ebyo and nyore bakale o kale gukwana igo then I don't think umuntu o security details une umusigari yo manene go se county commander can be had talking that nyore gukwana igo oyi then is not fit to be a county commander in security egere ibintu biria NSIS ni bwata manganaye CID nero ni menyete nanga kyo koligasi. So I don't think na debone karoba wanse bintu nebi ngoburukani bale site magendera bwenete go korukisi egera bono wikano no mugabana nere anse gustuka inki kegendret mete go gakwobo kobo nini yaye obo menyi bwaye akiarabe monte kero iguna gisirango be gusire buombora the next minute inkobwatura amonto tiga abwatu enchiririero rekanete. I think enchirero rekanete nelina ebintu gosembisire tegosechibese cyabere misused cyakoriruga yachunguziro lakini dali gisira nkijigo tokonya bona njigo tokonya kende ende bona iga
eisa goike bintu ne ibigoso igobono mbire irani nenda magendera kisi saiti no yo mintate wana kwigwa 3.what percent 3.79% tole nyugo absorption rates na ndi 41st time kisi ya siegete igoro ya magendero igo tutagete ko batebina ebintu ne ebyo I think eta ya bono tigebe ke security yae ya manyamba nduki bago chagari elinde baje go tige bintonka nje what I could advise eta one bintu biribigo chiari boye atigene kabisa abikole robis igere na ibigo chago na muntu nkolenta ali bintu anyore nende bintu bindi bya bikolento number 2 aruna ani gali stadium agenda muri kijitaje chichiaye kurwari obisirogoro rorekane orobisi ya robisi umuntu gocha goikamanyikane abe screen dinga kyagocha igari ndi sabu umuntu na abantu nabo bagwita kurwanda onzi bakore gento kyabo that is what I could advise agenda akore chiobisi gari egasi ebe gento keroche kaini nende number 3 ebintu binde biro ne bibya bayishimiwa kutereniwa bali na babo post oyo Amos abantu bali una Amos is a very clever chap when he's talking about Nyagitari Amos is a trained healthy worker igamanyite exactly what is happening abako manyana mbintoki guika abantu bali bati kubakore gasi toko si enemies ali no mobero ayomo oruareteri otasegete igori hoteli goikariba treated if things have to go forward gonje komate ibintu to ibintu bye kobeka kibunduki gokoraki waje vikwe mbali sana batotige no na batagete kobeka kibunduki abana inchi boka bakisi bamwe what the governor has done development kichi achire nkaga ba kolegasi yabo if he has done development bamoe miakende no etara akora bamurambale isikoga but we expected a lot from Simba achitebuya etu amutakerita amanyanyo atari liberera lia siasa osekanga okorire and ne romoke you see a young man like that one bintaro chine bingi we expect those things again tutara matena mbi minyoka ebintu biriyo kobeka bigende ngora egere garo ko minyokia naboko nyarwata chironde biara utamanyitisi bia kwa bitachira ko yes tusha sensemu ya umweshimiwa Gekone engane ikwabere gukoigwa yabere okwanirwa nkira gukwanira igore ngane number 1 security agencies audio korte yare akonga CICO County Investigations Criminal Officer ngaya nere omunyonki omonene eze county ngima I don't know because I'm going to take a clip kiri umara go ikaiba go take a kabisa a clip kiri karango ke assess na ke scrutinize deeply that is a fake thing ngare go kwana nere how was this communication because nere biko go kwa no kugamba bwika yani na mna toriga osengo kwana ngonya go kwana tori we are communicating ingare go communicate nere number 2 oyere ni moyo ko modapu na uyo ningare go kwana nere otabe omusikari omonene because yori ta go kwana musikari mokensa elevo ya go kwana no musikari ndo monene kwarori so mbare go kwana ni junior go sene constable e bade go kwana abasikari elevo yabo elevo ya bade go kwana who leaked the information who leaked the information yeah and how. Because let me tell you, Bantomba people not to orchestrate and create some false propagandas because they have been caught. Bachaka got a banga bui, Nkobeke Rutorichi Bunduki, Nkayotara Kura Kobeke Rode Bunduki, Kibata got a Terena for the Bakobeke, Kibata got a Nicodin Bakobeke. Yeah? Because he got no Chugate. You quasi you are trying to go raise car, Abandonga Kwara Signore, he gave Navikewa. No, Nkyo kurera venatenga account yetu ateka ko watch Nigerian movies we are watching our local movies bono chire live noroje mana nkobeke runde sumu nkobeke runde sumu
mara uwi risasi rigacha omwana kankonya rikanyora umuntu mung'auri mwana nakio kokonya rinyora umuntu mung'ao rimwake kwerende kurwebo mangena umushwe tutarenda tambe aye nori nobore mu enchera ensemo yoborendi ime county ya Kisii akole mirimo mbare fair mbare ngokora bari no bwasio kuboli. Let me tell you the truth. County erebuya Pigi choka go kendo kora your investigations. Pigi cha chandu na bakora bande babwato bisimataria. Chika chandu kabisa. In fact rijiye suye gocha. Kwa rojo muganga na manyana kwa kaina imbu hata bamura. Niko na vijana wanashinda hata GSU hapa juu wanawakimbiza. Serikali ya ngoko chikokosanga ugata vijana tu. Na GSU yigacha. Where were those guys who were stronger than the GSU? Bakabunga kabisa. Kaiba renge. GSU yigacha ndio likonyoko saba. They are here. Let me tell you, mugako ngwaina gamba ba akagamba makosa taikobora bunyirambo ikobora lakini rende na gamba muneke gaka akagamba buja buno muntu ori school yugeze school buja umuntu obwate ngento nga yani apply government policy and practices. Can I ask you na ramo isondega ega bane ko rangira antu bechipiki akataye ko ngangaki ngatebango chibesa yenga kwa ibi umushimo turayenda sense meyo libo liya no tarayira nilibiya enjera abanyanyimba abanyanyimbe bare buya kabisa ndiye bayenda to kali mirimo yabo. Yes, they are doing well because bare ko reluctant bagenda basoye gusemo tonto bacha ko menyororo ibi bage byari guchora na TV entware go kwana abono iga kanga bachire batire binte bi mangana kya mo koraki mo go kwana ibi bago binde bi atamambira amanyikane ongwaina abaga ibi bago mbiarengo director ya chiru gari ikaitwa so serikali ya rego kidanga togo chankora kana toro bendo ko korega subia the security agencies their main role it is to protect Kenyans and their properties. If they came to protect us plus our properties plus my phone I'm carrying. This is my property. Even closer my properties. My life must be protected as it is covered in a Kenyan constitution of 2010. All right. Mheshimiwa mwanchumulilia Ondizi TV abuna abagani babere bagaswa ime ye studio Ondizi TV buna botambe ime moroberi wensa kia amaberero ikara kina kegima hasengenyo ningo tukumurekera amangana arime ya siasa na wewe gatoyabeke boronge buna bwenderetse koba tengo na rango mbarabere bagaswa ime yo moroberi wensa kia aboigo asenchundeye ndochenga hello ensa kebo kiru nyabeta na salimia wazazi wangu na mafans wote na wakaribisha harusi yangu this Sunday Suguta SDA Nyamache na Ndizi TV wote kwa wingi ndochebo igo Joshua Munguru Ishmael Korunyatieko Kinyonzi watching the show live and clear imambia ya bono iga mwishibo no maete yini mu maete Korunyatieko Munguru ni mu maete yes iwere ya kigima. I wanted to comment na the county security team ya Kisii County it is very good. Erengi ya kabisa. Ende abantu bakoyugo ko bakwanira bayiwa. Bantu nyancho speedy, bantu baya the mosies or this kochaga iga nyatieko monyakoe mosojo. Abantu barubirite bali tayari gukora igasi. No ana abantu mbasoka sita bakurugu 24 brothers and they are being dealt with ngora basigari bali gasi yabo buye. Tari bana inchi bagogenda ngora ngao security nero ekiri bona basigari bajire ngora kyara abantu bali bage bamenyete naito. We have to tell them oyo no mubare oyo ni gariga baba koriye gasi ngora according to sheria yendo togote bankeri na bana inchi baimukie sheria mikono yabo wanza kuna cha gusana bante mioro nini na nini batige serikali ekore gasi that is their work. The security in Kisii is very good. They are doing a good job. Uno mheshimiwa David barabune gasi bali. Ekero we suspect Rusia bintu bwate manage nya soreji ka oni mapema.
No ni jibundu kinyo ajire nyumba rusio mapema mpaka konyora. Yes mwanchu muri Ondizi TV ebine birengereri byabagani baito baime Ondizi TV tali ekerengereri kya Ondizi TV tali nga tali ense moto ne tali musima moito buna Ondizi TV ebine birengereri byabagani baito ba Ondizi TV asiku mwanchu muri Ondizi TV igoni gotonzo sanga nabagani baito tugirtialete asamangana yabashimiwa ingana wigonere yabire koletari bireri nene kigima igoro yurubebe egati ye county area Nyamira nabo ye county area ya Kisii orubebe rolia rwakeroko mwishimiwa ni matenga no ningakiye ino ainkwara beto asubura emyaka 10 ebintu mbere mu abete mo gukora asentunda elia asikorende astuikerere boneka twachira asekegambiro abagabana bakayuchika bakaumirana abagabana tukaranga baumiranire tukaranga mbabere bakumirana maga yo kumirana tukaranga aba MCA omo MCA uri ichuni Wycliffe Siocha nabo igo omo MCA olia wensemo elia yali goma nyambega gisesa babeire bakumirana tukaranga dende ingane yabere gukwanirwa asenchira ebwenderete korende bono iga ingana nere yabete koba asense melia astobeto koranga nigo abaunchirili babete bakubuka lichuko liara misosi juma ekero babete bakubuka bakanyoranga ibanda byabo nigo byabere bigo sambwa umweshima inkira bo kwanire ngane eurobebero lirwa keroka nkike bwena ta kurwikira bono mbiya muno muralia igente kemo ntuntu abete tuli gentu kelinkia moje tigo je kero twari ngo bugambi lakini ndege chungwa agekolete una mheshimiwa Vincent Yateba ngwa agekolete nginchiri yabagaka Nyamira is our son wose ndugu yeitende erense emendi garo your brother ali muino galia toliko imuki umutoga ndo gochikoita ndugu yao yokwanda mukwane mwigwana nena twaringe gukwana ndu twakwanete no ngwae bakwanete no muga koria Nyagarama ngora bakaigwana ntoroji segi no ne litukelimo iri bereri yachite kubokaiga likaumurirwa amachi ikaera so bagakoliga hasiuna banta baya basikaini engaki ebono engaki twarorire bono iga mbakwana mheshimiwa governor ito Simbarati bakwana no governor ya Nyamira bono Amos bakaigwana I don't know na ende umaita abantu bali mu gukwana aga kumbe butuko na libabege tabasigari njira bago chikubaita ti terrorist I think 31 is not good bono engenjo ne liese giri yaro de kanel Italia telibuya wikababwa ati egento kelikoti yatebet nyore koti mbali ko nyibwata umuntu guike kudava appealed for the decision lakini liriba begete koti na baro bagaikaransa nabayishimiwa bagaikaransa abantu aba bakominyoka bachikurwana then we are asking the security agents bali bakeroka agali to make sure that they have apprehended abantu abons babwatirwa rent to the book naenda alinge sona mono ya police ngakiba alinge go samba botuko basigari bali batamaende because there must be something igali egera is a stone through from the police station ya Karoka I think I don't know yes or Karoka police station as a question to answer to those things kelinki arenge igo nende nyoreke be kebwate siasa imi abantu atigabali giuba bwatwe kera bana inchi bali bago saba nabake kero umuntu nkweri yari umuntu bekire cyanga cyayo bekire go sembinto byaye njeraoni byaire bipande byaire ngakyo ko compensate eje uko nyakoira ni abantu mayaga bakwere umuntu nakabwata abana school nakabwata umurwire and you have touched even to byaye beyonce that one is inhuman kabisa tigababu atwi barentu intupuko umuntu yamanyikane nabo monene babayigatire yande ige no nebunia nabo bakubwene yebona yes esto ya sensemo ya mheshimiwa gekone ekerengeri kyankere kekigorengane genda tegura Karoka abo ngani botayigo tumio botayigo tumeka musike Nyagarama osire na muskongwae bakitegeka omaita mangana boundaries abantu mbere batakere kugamba mangana boundaries not even ichaji no muntu ruwete zarwete akagwe transfer go Karoka abaga kambare bari bakora conveyance kera sembaro ande bari recognized na serikali recognize ne richiko bana bagoja
gento kirinke gwa I'm telling you one like ana kinda young person nke gure ronte ngagenda keroka ingo ira tu awa singora manganari sababu njino mwanya bali sababu mare mari buna ruete koru mate okiago mate eyo ko bwati yo mo bakoche bakaiga no bwango bwarenge rete map warari endo kiri so simbo rete map rangeri abahaka around barabe miaka uchakara 70 kuchigo ankwang warari umuntu no munyari bari gusono mu getutu ko nyamira ankwang gotira na korude hata site boyo ichiburi gotoka kebenga no igano yekirti ana ubuga kalode ngo mugetutu nagano bona no rubagoro koraki rokobera ngituganya kuchire ibintu ebingi ebintu bune biga ngabangina basambirwe ibipanda that's unfortunate and then ko babangina bali nabantu bonse basambirwe ibintu pole but uno mwashimo nyakotateba police no herensari nakiyantu bagusambe ibintu enambende ekera bantu bagusambe ibintu yani no gotenga mba komanyikana ya non tiganda babugatu karaba bugatu bubochi buri burari busire let me ask you ari korra matenya watanga ubochi ubu busire in fact ndenge ndege yasira kento kirikia nyamira kinento kiri so simple nabantu bakonya koko kobeke kwenda ngenyore to bakateba iga ki yellow line ya be boundary bon warari kisi county sangire the other side nyamira sangire the other side ndika yese iye korwera in fact ndio mna bakite nje manyana na arari gere iri ari mare mari bikose bantu gari abange nimba manyete ni baite baige terani mare mari akarogonya bugati yachiete bakaroje mahante na yanda kanda baka nse saidi ya nyamira nse karoje ngare karense mare mana batire te bakaigoro igo ele bakite pareri na be komo tukabane le pondari utatika bono nje ngendongo kumia nkia bantu bakuburani because baritari abamanyi tokoro na era ndo ikoro na abamanyi we don't fight nkio mogusino mogusi yako borani over what uchiko sambero those are our brothers and sisters nkio kujira kisegio tagede en fact yo bugambio wega bwacho bwaretire kisegi na roche muzika onyonka na kwanete museneta onyonka na kwanete nyamkwerende na kwanete nyandrago president yero akateba violence ire kisiga must end na ndio tutaita kama inki violence ira meaning violence ya kabairo wa karto kata bokena mwezi mmoja kutonara na gambe bipindi bibele eba gamba buya in fact ba gamba buya sana kipindi yeke kitima itiko sege takira masabo usengi kikatakire kipindi yeke ngebwata manganeke ndo Alright, mheshimiwa Singecho no chenganigo ebiro bigendrete kominyoka kigima tigato chakira so ensemo ya mheshimiwa tumenya kukorera sensemo yaye mheshimiwa Nyagoto kerengeri kya ongere kieke igoro ya magana tawe gusanga ase imambya bone kerengeri kya kyo mwelio na boigo urwa okwani abantu balenka na boigo kurwe nkwana ya bene go chase abrigeli bya Ndizi TV nkwana ya mwelio ni gombo saba Mosike Simba Bwarati Bogabana Okisi County Aikaransense Ekorregendo Ekorokunga Psychological Lifestyle Audit Eromanyene Weka Aroren County Mbuyeri Etebie Kene Koruagu amanya kuimoka achake gukora ibintu bire boronge asika abantu asike bari bakore babara bakebaye abasike na barabu bamusike arwe ngendo nga autonomy yani chinguru kero mondatu wale chinguru within a jurisdiction anya ne minister kore gasi ya batike bakore gasi yabo akore chi meeting asare gazette tari bugoye aruo na that's why ko nga chibundu kinjira bugoye kosina kwa baba na bata nga chibundu kinjira bugo kona sare private ko kore bintu bya na mukago na bana bako tari abande public ena mbende ya kabere mangana ya keroke boundary bai karanse na itabanga ne koti bai bwane bari ya bagaka kurumoino na kurumoina batabe ki psycho fund bagenda bayigwane bayira mangana ye koti bona bagaka ba boundaries ba mare ba gokora
engana yane yo moiso niongo baneria abantu baminto bonsi pia maya abagusi bonsi swabeta na inde baigwana asebare tokoromoki egere twejenge into tweka omanyene abanyene egere togendereri egesaku kyomugusi abana bane mwana na Mario mwana na Nyanjira mwana na Chase n'omunginone n'abasabira amayana barabo kobwa mono na sabire abantu ese twarenge kanisa na ndengo bakirambiye mono bacha bagakorera kanisa minto isko kanisa yitu yari yamangera ikora uno murisia nyambane bakora buya bagacha seito bagakore kwerende bagakore crusade asijwiki bire chingima na igendire amasabonsi bakora segiti yeito bono nachigonye ibintu mbike bire buya gento kiagerete na matanga koruo mono bagachororo bagakore crusade ngere batiga amasabo tambiya mono no magako minto gekone no mongino minto Winfrida abarabuna abaganira amanyana abana ba minto once Jasper CP Lona na Angela Alright, nsema ya mheshimiwa Nyagoto watu kwa na ya mwali gocha sabiri bandizi TV. Biyamano litangani murari biyamano isoko nyari bagari go turangiri go cyana masikani ya manene twairane iri abantu bali abanene batene tendisi TV biyamano ise kubeke gente kena intu gaiga twarore twakwana umuntu ito gaiga enka etogete ko irane ri na omweshimiwa arati biyamano asegasi ya kisi igorera abantu bagukwanire bagwa device ebintu bwenete gokora ndinga kyokora ere arati umuntu no muntu moke bwenete kugambana ne myaka 20 tiga abantu bamu device buya afora arore nanga kigento gakoba no yo minta tebire atiga aba minister balia bakore kigasi cyabo buka kero umuntu akore gasi yaye account for that elinde arolekane na kere minister ngatsi yakorire na ende atige bunge kore gasi yaye aba MCA baitu ne speaker bakore gasi yabo igasi bachoreretu bakore parente chimotion kira konya abantu baitu ba jigendere tokubulie gaba nibwati igente gigekoro kuboyo uboyo nkomanyekana bole nkomajikole go tebekana nambwati tekisi ubo bonde bole go senamara baboro muchanga abwati achunguse gente ki abwatera ni kabisa amanya abantu balemba etu uboyo bobobe ikera abantu bakisi mbaje korara mikenda agera n'abantu babwato uboyo bobenda agere bole ekende nkelito kwene ndi abasikali mbiyamano egasi bagendere gukora security agents nikisi etokonye ebwatiriri kabisa bokora buri boke bokoba badiri na baraburu tresli boere ubwebinyoro n'abantu abakunyinya sore amarwaya goeta una bagenderete gukora is quite normal na serikali banyakore bakore lakini for the country engima abantu baitirwa abangi sana nebibago serikali ye country engima nere ligererie bibago bibigo itabantu kuchiali aron Marakwet, Samburu na mahali pengine baligie bibago biri bibite na ende serikali ekorerende unabona kisi gaiga togote biarati abe tayari saulie mburango twire nyingi kuirera abantu baito na erarigereria kiara akonye babeke machinery in place mbure yiwanza kuire kinyomba ande banyore mbabwate kibasi emergency kigokonya abantu baito nkoiraniria abakristo baito be kanisa ya Catholic mono musojo baris asokonyo musasiroti kwagache nyomba yo musasiroti buya n'abakristo abanga sokwegwere kanisa no gokorega siya na maskani ye kanisa ya gendereire bito kumusabira amaya ekero tugoje gwanza kwagache kanisa enene abakristo bakore unari bakore nyombeli yabeire ere buyo musasiroti itokurwa Stephen Ulioki egasi bakore tengia nyomba yabeire ngia n'abantu basike institution cyeto kiri kirange na cyabakadino kirendwe neighbors murende kyara abana bali abande baro bagotoka balende kinyasore iga abantu bali muri neighbors morore na kinyasore kinga kikigotoka cyaso ache ke school elinde ki school kitwara abana abaya alright ninje tigangira ndiye familia ne my wife was speaker biyamano
abana bane mahali popote wako Tadeus Umurwa na Dolphin sibale abana bane una Rostin wherever they are yasanya kubalenda bamuraba minto Alois John Zakari na James babe buya aswe ense na baswatu ba minto Viriska na Elizabeth asaba sitsinna abana babo igo studio twabatakira maya munyakoboka na siasa itegendere buya na intunjera tole siasa nturanyitiga tutegetega siegendere hiya iga karo tugukwana na intwe tugukwana na nje umuntu abori ibintu na akorete bwone na bobiro pakabona karo turaga ni siasa kiro umuntu aibuki umusigoye yasaba sisi yes mbya mono mwe ndongere ne bagati bakigongita enkoganire timu yeto oversight yons koganire umusikabo ko nyari bari chache nerote nyari bari chache oversight koganire umusike bibao bo machoge borabo musike Rapson Sagana bo machoge chache umusike Olivia Mogendi na Philip Nyachoti South Mugirango musike Angela Kitutu chache South nerote nereta na inde mocho momo invite neratebe no Miranda no musike okorokwa Rogers Onyanja Kitutu chache North no musike cho ibota koru bobasi na nje nyari bari masaba ne program manager Rogers Ongeri amana kwari bonsi bako bobisi Ombura Violet na abande bonsi Evans na baganeri amaya na inde tokore egasiengia under the patronage yo senator ito Richard Mumaima Onyonka yamono tokore gasiengia gasi tabwatu chance tokore gasi egere usiye ito egenda biyamono oversight team ito. All right, mbia mona bashimye masowekera na ime studio mambia bono mwancho muriria Ondizi TV abo nabaraikuru wase county ya Kisii stabeto gutwara oyo kabere omo MC omokoro bwe ward area ya Bogeka Charles Nyagoto na boigo omwishimiwa Vincent Gekone otenete amangana ali alengeche kumulikira bokoreri obwe county ya Kisii mbia mono asukubwaterana na inche goruchinsa chiamambi kira bono iga asentaye be kumuinyora ko na mwene limbia mono Frida Kerubo otabeto kubwaterana na boigo ngari bagali abene gusanga nabageni bane emambia yabono iga naboigo Abigail Nyanchama naboyo Kelvin Mugambi na ubarenge asense melia ya kabiri studio baba ko kinga chipi chaboigo na Mariogi abera wekera asenchera yobeka no mwanju muri Ndizi TV na kugane iri oburiro byime Ndizi TV naboigo litukoligiya gendera gotengera Ndizi TV nabwo obwansu bwo mugusi. Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.